Governu liuhusi Ministériu Defeza entrega bote sia no laar ida ba komponente navál hafoin halo manutensaun durante fulan haat. Sesta-feira semana ne'e, Ministériu Defeza liuhusi Diretór Jerál Administrasaun Ministériu Defeza entrega direta bote sia no laar ida ba komponente navál hafoin halo manutensaun durante fulan haat entre Kompañia Internasionál Pan Union ho kompañia lokál. Diretór Jerál Administrasaun Ministériu Defeza, Nuno Carvalho dos Santos, esplika, tuir loloos laar rua ho bote 10, maibé tanba orsamentu ne'ebé la sufisiente mak halo uluk manutensaun ba laar ida ho bote sia. Ne'e manutensaun. Laar ida ho bote sia, para depois bele, ekipamentu sira-ne'e komponente navál nian, mas tinan kleur ona ke la halo manutensaun. Agora tinan ida-ne'e, ita aloka orsamentu, depois ita konsege halo manutensaun ne'e ho ba laar, tuir loos laar rua ho bote 10, maibé komu orsamentu la sufisiente, entaun ami halo uluk ida, laar ida ho bote sia, ami halo daudaun iha tinan ida-ne'e, de restu ami sei halo fali iha tinan 2023, konsidera fali ba 23. Manutensaun. Orsamentu ba manutensaun tinan ida-ne'e kuaze dolar amerikanu 500.000 resin. Governu sei kontinua investe orsamentu ba manutensaun ró no ekipamentus navais. Reportajen Ara Xaviera, Televizaun Timor Post.